Oke, semua sudah kita bongkar nih guys untuk bagian mesin nih. Vapor. Oke, ini bagian transmisi. Ini apa saja? Ya. Lama seperti itu. Nah, itu dia kasih Honda dulu, kasih warna merah tadi. Pas. Oke, tinggal menunggu proses dari pen removernya nih. Oke guys, kita akan mulai membubutnya nih guys. Dari oversize 025 ke 050 dan kita mengganti payung klep juga nih guys. Oke guys, kita ganti yang ori nih. 050 nih ori Honda. Kita proses guys. Oke guys, kita ganti busi yang asli nih, AHM Honda gini part. Oke, kita ganti juga rantai api yang ori Honda AHM nih guys.
mengganti payung klep yang baru nih guys. Oke, untuk bagian mesin sudah kita restorasi total dan kita repaint ulang guys. Nah, sekarang kita akan melakukan proses pemasangan untuk mesin motor Honda ASTREA Gen mulus nih guys. Oke guys, kita mengganti oli seal yang ori nih guys. Semuanya kita ganti yang ori nih untuk dipasang ke mesin Honda ASTREA Gen kita nih guys. Nah, dia ori semua nih ya. Oke guys, kita akan mulai pemasangan di mesin motor Honda ASTREA Gen nih guys. Oke, untuk bagian transmisi udah kita pasang nih guys, dengan bagian crankshaft nih. Tangan juga sudah kita pasang. Kita lanjut dengan proses pemasangan yang lain nih. Oke, ternyata kampas gandanya sudah habis nih guys. Oke, kita mulai pemasangan di kanvas ganda ini guys. Oke, kita sudah memasang nih kampas ganda yang baru nih guys. Oke, lanjut.